Świat polityka. Podwójne standardy w Radzie Bezpieczeństwa ONZ powodem rezygnacji Arabii Saudyjskiej. Arabia Saudyjska, która po raz pierwszy w historii została wybrana na tzw. niestałego członka Rady Bezpieczeństwa ONZ, zrezygnowała. Królestwo uważa, że metoda, mechanizm pracy, a także podwójne standardy w Radzie Bezpieczeństwa sprawiają, że nie bierze ona na swoje barki obowiązku wobec pokoju na świecie, napisał w specjalnym oświadczeniu minister spraw zagranicznych Arabii Saudyjskiej. Radę Bezpieczeństwa ONZ stanowi 15 państw. 5 to jest Chiny, USA, Francja, Rosja, Wielka Brytania, to członkowie stali. 10 członków jest wybieranych na dwuletnie kadencje. Co roku zmienia się 5 z nich. W czwartek Arabia Saudyjska, a także Litwa, Nigeria, Czad i Chile zostały wybrane na niestałych członków Rady w latach 2014-2015. Dzień po ogłoszeniu wyboru Arabia Saudyjska zrezygnowała z miejsca. Spekuluje się, że prawdziwym powodem rezygnacji było odrzucenie przez ONZ interwencji zbrojnej w Syrii, za którą opowiadała się Arabia Saudyjska, i poparcie, jakie rezolucją wyraziła Rada Bezpieczeństwa ONZ dla pokojowego planu zniszczenia syryjskiego arsenału broni chemicznej, którego autorem jest Rosja. Wybór na niestałych członków ONZ takich państw jak Arabia, Czad i Nigeria uznano za bardzo kontrowersyjne. Możliwość zasiadania przy najbardziej prestiżowym dyplomatycznym stole świata powinna zmobilizować nowych członków do zrobienia porządku na własnym podwórku, skomentował wybór Philippe Bolopion z organizacji Human Rights Watch. Czad powinien zaprzestać rekrutowania dzieci do wojska, a Arabia Saudyjska powinna przyznać pełne prawa kobietom, a Nigeria musi lepiej chronić cywilów przed atakami terrorystów z siatki Boko Haram. Wybrana właśnie nowa piątka Rady ma zastąpić Azerbejdżan, Gwatemalę, Maroko, Pakistan i Togo. W przyszłym roku kończy się kadencja kolejnych 5 państw, to jest Argentyny, Australii, Luksemburga, Korei Południowej i Rwandy. Mój serwis.blogspot.com